Di tengah hutan, kamu dengar suara iPhone. Misa Jetty itu. Burung, Lyrebird adalah peniru suara terbaik di dunia. Mereka bisa meniru suara kamera, alarm mobil, gergaji mesin, bahkan nada dering iPhone. Semakin banyak suara yang bisa ditiru, semakin menarik buat pasangan. Mereka sering bikin suara remix alam versi mereka sendiri. Kalau kamu dengar suara aneh di hutan, bisa Jetty yang manggil, bukan manusia. Kalau kamu takjub, follow dan like ya. Banyak fakta hewan gila lainnya nunggu kamu.